Habían sido 10 años de relación, de los cuales la mitad habían sido más un padecimiento que otra cosa. Las discusiones eran el pan de cada día, y el rencor y la rabia se acumulaban. Se había convertido en una rutina. Yo gritaba y él balbuceaba colérico. Acto seguido cogía la chaqueta, la cartera y las llaves y desaparecía pegando un portazo. Pasaba la noche fuera y al día siguiente aparecía, con un ramo de flores y una disculpa en los labios. Yo me quedaba la noche en vela, con los ojos hinchados y el corazón en un puño, pero siempre le perdonaba. Hasta que un día me cansé. Me di cuenta de cómo mis hijos habían normalizado esa situación y de cuánto sufrimiento estaba causando en mi familia. No podía seguir así. Una de esas veces le dije que si se iba, la relación había acabado. Y lo hizo. Fue una decisión muy difícil y costó su tiempo, pero nos divorciamos y solo hablábamos para acordar las horas en las que tenía que recoger y dejar en casa a nuestros hijos. Pero las llamadas empezaron a ser diarias, y él se dedicaba a alabarme, a decir cuánto me quería y que me echaba de menos en su vida. Yo le explicaba que esto era lo mejor para ambos, y que aunque le quería, tenía que entender que no podíamos convivir juntos. Entonces él me gritaba y yo colgaba. Decidí cambiarme de número entonces, pero consiguió el número nuevo y ahí fue cuando comenzó además a aparecer por mi trabajo. No entraba, solo se quedaba enfrente de la puerta, con el coche que sabía que reconocía. Se dedicaba a seguirme con la mirada. El día que le denuncié no lo olvidaré en mi vida. Acababa de volver del trabajo. Había sido un día ajetreado y volvía más tarde de lo normal. Iba a sentarme a comer con mis hijos cuando sonó el móvil. Me metí en el dormitorio y contesté. Cómo no, era él, y lo que me dijo me dejó paralizada. He visto que hoy has salido más tarde. ¿Estabas con tu jefe? Sé que sí. No te preocupes, porque voy a contarles a los niños que su madre es una puta, y mejor será que vayas con cuidado, porque quién sabe cuándo le puede caer a alguien ácido en la cara. Y colgó. Nunca en mi vida había sentido tanto miedo. Mis piernas temblaban y no podía sostenerme en pie. Comencé a sollozar y no sé en qué momento exacto entró mi hijo mayor a abrazarme. Cuando conseguí explicarle lo que pasaba, insistió en que fuéramos a la comisaría del barrio. A duras penas pude declarar, pero él estuvo en todo momento ahí, acariciando mis manos temblorosas con cariño. Desde ese momento se dedicó a ser el pilar en el que apoyarme, y no sé qué hubiera sido de mí sin él. Feeling used, but I'm still missing you, and I can't see the end of this. Just wanna feel your kiss against my lips, and now all this time is passing by, but I still can't seem to tell you why. It hurts me every time I see you, realize how much I need you. I hate you, I love you, I hate that I love you. Don't want to, but I can't put nobody else above you. I hate you, I love you, I hate that I want you. You want her, you need her, and I'll never be her. I miss you when I can't sleep, or right after coffee, or right when I can't eat. I miss you in my front seat. Still got sand in my sweaters from nights we don't remember. Do you miss me like I miss you? Fucked around and got attached to you. Friends can break your heart too, and I'm always tired but never of you. If I pulled a you on you, you wouldn't like that shit. I put this reel out but you wouldn't bite that shit. I type a text but then I never mind that shit. I got these feelings but you never mind that shit. Oh, keep it on the low. You're still in love with me but your friends don't know. If you wanted me, you would just say so. And if I were you, I would never let me go. I don't mean no harm, I just miss you on my arm. Wedding bells were just alarms, caution tape around my heart. You ever wonder what we could have been? You said you wouldn't and you fucking did. Lie to me, lie with me, get your fucking fix. Now all my drinks and all my feelings are all fucking mixed. Dolor es echar de menos a alguien, despedirte de tu mejor amigo o simplemente cortarte con un folio. En cambio, sufrir no es algo que se haga en el día a día. Despertarse con miedo a abrir los ojos y no poder refugiarte más en la cama. Contar los minutos hasta que vuelva a casa y vivir con una voz que grita socorro.
Cuando sufres, no vives, sobrevives. Todo era perfecto. Mi madre y mi padre juntos, una mascota nueva, esperando un hermanito, haciendo cada vez más y más amigos en el colegio. Mi inocencia no me permitía ver todavía la realidad del asunto, hasta que empecé a tener problemas de insomnio y escuché que mis padres se peleaban en el piso de abajo. No lo entendía, pero con tantos gritos no me atrevía a bajar, así que me quedé escuchando desde las escaleras. Eso se convirtió en una rutina. Cada noche las peleas iban a más. Pasaban de gritos a muebles estampados contra el suelo, llantos de mi madre, hasta que un día ese llanto y ese golpe no fue igual que el resto, fue algo diferente. Ese llanto ya no era solo un llanto emocional, se sentía otro tipo de dolor. Ese golpe ya no era seco. A la mañana siguiente, en pleno verano, mi madre llevaba chaqueta de manga larga. Un día escuché mientras íbamos en el coche cómo hablaban mis padres. Mi madre le explicaba que entre ella y su jefe no había nada, que solo lo quería él. Él continuó diciendo que le estaba engañando. A los pocos días mi padre, al recogerme del colegio, en vez de tomar el camino hacia casa, tomó el camino hacia el trabajo de mi madre. Me quedé en el coche hasta que vino mi madre. Estaba preocupada. Le pregunté que dónde estaba papá y me dijo que había ido a hablar con su jefe. Al volver, mi padre no habló de lo que habían hablado y nos fuimos a casa. Al día siguiente mi madre le dijo a mi padre que por qué la habían despedido. Él no quiso hablar. Iban pasando los días y cada vez me iba dando más cuenta de esas pequeñas cosas.